Wow, lihat teman-teman. Widih, ada tumpukan mainan hewan berwarna-warni. Wow, sangat kotor, berlumpur sekali teman-teman. Nah, oke, kita kumpulin semuanya ya. Wah, di sini sudah ada tempatnya. Mainan pertama. Wis, mantap sih. Sangat kotor dan berlumpur. Wah. Widih, serigala sepertinya. Gokil sih. Nah, palutor sepertinya. Mantap. Wah, ayam sepertinya. Nice. Berwarna-warni. Widih, ini yang terakhir. Oke, lihat teman-teman, semua mainan berlumpur sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Widih, di sini sudah ada air bersihnya ya. Oke, ayo kita bersihkan mainan yang berlumpur. Wah, warna biru. Langsung bersih. Ikan hiu. Nice, taruh sini. Selanjutnya kita bersihkan warna kuning. Wah, warna apa ya? Widih, ada gajah mamut. Gokil sih. Wah, teman-teman, kita lanjut lagi. Warna hijau. Wihei, ada seekor panda. Mantap sih. Nah, warna merah. Lihat teman-teman, ada seekor penyu. Warna kuning. Ternyata ayam jantan. Mantap sih. Wah, yang mana lagi ya? Langsung bersih. Seekor buaya. Nice. Wah, berwarna pink. Muncullah serigala. Mantul. Wah. Langsung bersih. Ankylosaurus. Wis, hewan dinosaurus. Wah, hewan apa ini? Besar sekali. Kita bersihkan dulu ya teman-teman. Langsung bersih. Ada seekor kerbau. Keren. Oke, selanjutnya warna hijau. Ternyata kuda laut. Mantul, mantap betul. Wah, unik sekali. Hewan apa ini?
Ternyata seekor belalang. Lihat teman-teman, ada seekor singa. Keren sih. Wehehe, seekor harimau. Harimau putih. Wah, unik sekali ya. Langsung bersih. Ternyata Skibidi toilet. Keren. Warna biru. Hehehe, keluarlah seekor macan. Lihat teman-teman, Ankylosaurus. Keren sih. Wah, yang ini kecil sekali. Widih, ada seekor babi. Mantap. Wah, hewan apa ini? Banyak sekali. Langsung bersih. Ternyata seekor katak. Mantap. Wah, warna pink. Keluarlah seekor kura-kura. Nice. Wah, ini yang terakhir. Langsung bersih. Palu Thor. Palu superhero Thor. Widih, lihat teman-teman, semua mainan berlumpur sudah kita bersihkan. Terima kasih yang sudah menonton.